Өссө үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор үтүө сарсыарданан бу күҥҥэттэн үчүгэй эрэ үмүөрүстүн кэрэ кэрэ эрэ кэккэлэстин диэн тураммыт бу үтүөкэн тылларынан эҕэрдэбитинэн биһиги сарсыардааҥҥы эфирбытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Сарсыарда уһуктуҥ, туойуҥ, ыллааҥ диэххэ уоннаттан бэйэҕит һэрээккэлээн да ылыҥ, үлэҕэ барар дьоннор ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт, сарсыарда аһыы олорор дьоҥҥо минньигэстик аһааҥ диибит. Оннук. Бүгүн оттон биһиги аһаҕас эпиирбит олус сэн эмиэ киэҥ-куоҥ, киэҥ далааһыннаах буолуоҕа. Ол эбэтэр 9 чааска диэри биһиги быһа эпииргэ хас биирдии бу республикабыт киэҥ нэлэмэн олохтоохторугар күөх экран нөҥүө тиийэн кэлэммит дьиэлэригэр оттон бэртээхэй сүргэни бэлэхтииргэ бэлэммит диэххэ наада. Онон бүгүн от ыйын тохсус күнүнээҕи биэрэбит эрдэ туох күүтэрий? Чэбдик чэппиэргэ биһиэхэ кырдьык даҕаны чэбдигирэн быраас сүбэтин-аматын, онон үөрэх бу оҕолору хайдах туох кэмҥэ дииллэрий? Сайыҥҥы кэмҥэ хайдах дьонун дьарыктыыбыт, ол туһунан биһиэхэ метустаах ыалдьыттаахпыт. Ону таһынан эмиэ клип сүрэхтиэхпит. Ону тэҥэттэн бу айтаппытын курдук биһиги бырааспытыгар итиэннэ бу юрист сүбэтэ дьэ билигин авторскай быраап диэн тыл баар дии бу этиигэттэн хас биирдии киһи оҥорон чочуйан таһаарбыта бу холобура мин бэйэм эйгэбинэн ылан көрөбүт буллахха ырыа эйгэтигэр да музыка эйгэтигэр бу киһи бэйэтэ айбыт туппут хоһооно дуу эбэтэр ырыата дуу хайдах гынан харыстаныахтааҕый ол эбэтэр авторскай быраабы хайдах гынан сөпкө туһанабытый уонна авторскай быраабы хайдах ылыахтаахтарый бу туһунан юрист бэйэтэ санаатын этиэҕэ онон эһиги туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына биһиги түлүпүөммүт нүөмэригэр аһаҕас эпииргэ эрийэн кэлэн этиэххитин сөп. Күөх экраҥҥа билигин аллара көстөр түлүпүөн нүөмэрин сурунан кэбиһиҥ уонна эрийэргэ бэлэмнэниҥ. Итиэннэ биһиги Skype нөҥүө тахсар ыалдьыттарбытыгар WhatsApp ситимин нөҥүө ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. 894 279 22 62 диэн түлүпүөн нүөмэригэр. Ону таһынан аһаҕас эфиргэ мээрийэн кэлиэххитин сөп, бэйэҕит эмиэ санааҕытын уонна ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Онтон күҥҥүн хайдах былаанныгын ыйытыа Күммүн дьэ, күммүн оттон түлүпүөҥҥэ били урукку кэмҥэ Сыһыарыыга. сыһыарыыны туһанабын. Урукку кэмҥэ сорохтор били уруучука уонна блокнот нөҥүө хуруйар эбит буллахтарына билигин оттон бары гаджет гаджет эйгэтигэр көстөхпүт. Оннук. Онтон мин тус бэйэм сурунарбын ордоробун. Төлөпүөнүм хаһан баҕар кини хэрээтэ олоруон сөп, ханна хүтүөн сөп, ол иһин киһи күннээҕи былаанын, соругун холодильникалын сыһыаран кэбиһэбин. Сөп, оннутун биһи сүбэлэрбитин баһаалыста көрүөххэйиҥ эрэ. Күннээҕи сыалы-соругу хайдах ситиһэбит, бириэмэни хайдах аттарабыт. Күн бастакы ыҥарыгар туруоруммут дьыалаҕытын бүтэрэ сатааҥ, ол аата киһи бастакы күн бастакы ыҥарыгар сарсыарда ордук сарсыарда ордук чэбдик уонна ол кэмҥэ кини сэниэтэ даҕаны элбэх ол иһин киһи күннээҕи туруоруммут сыалын онно ол кэмҥэ ситиһиэн сөп. Иккиһинэн икки улахан дьыаланы оҥорор буоллаххытына бастакынан саамай ыараханын бүтэрэргэ кыһаллын диэн сүбэлииллэр. Ылсыбыт сыалгытын тутатына ситиһэргэ ситиһэ сатааҥ, бу оттон кыдьык даҕаны киһи ылсыбыт дьыалатын хайатар даҕаны ситиһиэхтээх, хаалларынан аарынан хаалларан кэбиһиэ суохтаах. Оннук ээ. Олох түгэҕэр диэри дьэ. Ол бүтэһигэр диэри ситиһиэхтээх. Оттон төрдүһүнэн суолтата суоҕу толорортон аккаастан диэн сүбэлииллэр эбит. Дьэ бу хаамай оттон биһиги аралдьыйабыт төлөпүөҥҥэ, социальнай ситимҥэ билиҥҥи кэлиҥҥи кэмҥэ киһи ордук аралдьыйар, бириэмэтин онно сүүйтэрэр эбит. Онно мээнэ сэлэһиигэ эмиэ сэлэһэн хаалан олорон бириэмэҕин эмиэ барыаххын сөп. Оннук ээ. Оннуктан киһи былаана туоларыгар доруобуйата эмиэ улахан сүрүн күүстээх буоллаҕа дии. Киһи холобура сарсыардаттан күүһэ-уоҕа суох, нууччалыы эттэххэ били энергията суох буоллаҕына, күнэ даҕаны табыллыбат курдук буолуон сөп. Маныаха эһиги биллэн турар, сарсыарда уһуктаат кылыгыр сылаас ууну сылаас ууттан саҕалааҥҥыт дьэ күн устата буолар ас режимин бартын чааһыгар диэри тутуһуохтааххыт. Оннук оттон чааһа суох киһи киһи эмиэ тугу да иһитиспэт дииллэр. Ас эмиэ ону ирдиир, онон сарсыарда да күнүскү киэһэҥҥи аһылыккытын эмиэ чааһынан аһаатаххытына ситиһиэххит. Онуттан бу кэлин кэмҥэ дьоннор ордук трекер диэн маннык хачайдыыллар эбит. Бэйэлэрэ таһааттараллар. Онон чэбиһ олоруохха эрэ. Ону көрүөххэйиҥ. Бу холобура мин биир бэйэм, биир бэйэм сүбэм. Бу маннык ылаҥҥыт бэлэм шаблоннар ылаҥҥыт, хачайдааҥҥыт эһиги холодильниккытыгар ханнык эрэ бу ежедневникка уктуу сылдьыахха сөп холобура көрөрү бу. Бу күнүн-дьылын суруйаҕыт. Сарсыарда алтаттан саҕалаан киэһэ аҕыс чааска диэри бу былааннаргытын барытын үчүгэй баатык таблицаҕа. илиигитинэн суруйан Суруйан билиэххитин кэлиэх. сөп. Аха. Саамай сүрүнүн бу үөһэ умнубат түгэннэрим диэн бэлиэҕэ суруйаҕыт. Сүрүн дьыаланы-куолуну бу иккис түһүмэххэ уонна аллараа кимиэхэ эрийиэхтээххитин, кимиэхэ сурук суруйуохтааххытын электронкаҕа эмиэ барытын манна суруйан иһэр эбиккит. Олус Оннук. үчүгэй. Оннуттан бу киһи күн чаас аҥаарыгар туох эрэ туһалааҕынан дьарыктаныахтаах эбит диэн учуонайдар этэллэр эбит. Кэтээн көрөр дьоннор. Холобура кинигэ ааҕыан сөп, спордунан дьарыктаныан сөп. Бу чаас аҥаара киһиэхэ олох улахан суолталаах эбит сөп. Ол иһин эмиэ маннык эмиэ трекер хачайдааҥҥыт. Холобура мин манна суруйабын. Чэ, спорт диэхпин сөп. Аха, кинигэ ааҕыыта диэн бэйэм суруйабын. Онно дьэ маннык ыламмын күн аайы маннык маркерынан галочка туруоран иһэбин. Онтон холобура эһиги көрөҕүт уже диманы хараххытынан көрөр буоллаххытчы. Бүтэ ый бүтүүтэ диye. Аха, ый бүтүүтэ. Ото бу эмиэ үчүгэй баайы битти. Холобура киһи бу бензинниктен хас бу өрөбүлгэ диэри Туох үтүө үтүөнү оҥорбуппун бэйэбэр бэйэм бэйэм туспар буллаҕа дии холобура. Онтон бу сүрүн ыйдарынан эмиэ оҥоруохха сөп. Холобура, бу ыйга мин тугар истиһиэхтээхпин, бу ыйга мин тугар толоруохтаахпын диэн сурунан бараҥҥыт эмиэ онтукаҕытын бэлиэтиигит. Ыра санааларгытын, баҕа санааларгытын. Киһи оттон 30 күн устата улаханы баҕарбыт баҕа санаата туолара буолуо диэн саныыбын. Ый ый диэн оттон кырдьык биллэн турар элбэх күн буллаҕа дии. Оннук. Онон олус үчүгэй. Онон күндү доҕоттор эһиги эмиэ бириэмэҕиттэн сөптөөхтүк аттаран, күҥҥүт сыалгыт күҥҥэ сыалгытын ситиһэн, олоххут устун эмиэ туһалаахтык бириэмэҕитин атаарыҥ диэн. Ото бу тиэмэни көбүтэн диэххэ дуу биһиги көрөөччүлэрбитин барыгытын кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Күҥҥүтүн дьылгытын эһиги төһө аттараҕытый, төһө сөпкө туһанаҕытый, хайдах гынан былаанныыгытый? WhatsApp-ка бэйэҕит санааларгытын, этиилэргитин ыытыҥ. Уонна бэйэҕит туох эмит баҕар сүбэлээхтэрэ буолуо дии. Ким хайдах бэлиэтэнэрий, былаан, күнүн-дьылын былаанныырый, сыалын-соругун туруорунарый. Онон 894 279 22 62 диэн WhatsApp ситимигэр да сарсыардаттан бу күнү былаан туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Онтон күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый бу күн? Ону баһаалыста. Көрөн аһыаҕым. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 10 киин улуустарга 18 градус сылаас, күнүһүн 24, 25 градус. Илин эҥэр 16, 18, күнү 22, 24, соҕуруу улуустарга 18, күнүһүн 24 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17-18 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн температурабыт 24-25 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өлүөнэ ылын тардыытынан 17-18, күнү 23, арҕаа улуустарга 14-19, күнү 22-26 градус. Халыман диир улуустарыгар 9-17, күнүс 12 сүүрбэ, Дьааҥыга 8-12, күнүс 12-16 градус сылаас. Хотугулар улуустарга 3-16, уонна күнүһүн 4-22 градус сылаас туруоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температурабыт 9-12 градус сылаас эбит буоллаҕына, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥэбит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метргэ диэри түргэннээх тыаллаах. Уонна күнүһүн балай даҕаны киин улуустарга Туймаадабыт туонатыгар Куйаас күн буолара күүтүллэр. 26, 28 градус сылаас буолуо диэн синоптиктарбыт биһиэхэ күн-дьыл билгэтин иһитиннэрэллэр. Кырдьык, халлааммыт олох наһаа сүдүк сылыйан биэрдэ. Онон дьэ оҕолуун-уруулуун, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ барыттан күүппүт-көһүппүт сылаас күннэрбит үүнүүлэр. Оннук оттон киһи эргиллэн кэллилэр. Бу оттон кылгас даҕаны сайыҥҥа киһи куйаас күннэри оттон хайаатар даҕаны кэтэһэр. Аҕыйах кэм хаалла дии. Оннук Онтон кырыы кыстык кыһыммыт тиийэн кэлиэ дии. Оннук от ыйа эрэ киһи куйаас күҥҥэ сынньанар буллаҕа дии. Онон күн сардаҥаларын эһиги иҥэринэн хаалын, аккытыгар хаангытыгар уонна тон кыдьык витаминнэн баай дииллэр дии. Ити D6 индиэн витаминнэн баай. Онон эһиги таһырдьа сылдьа сатаан сөбүгэр. Онда холобура олус итии буоллаҕына киһи эн төһө загардыгыный? Оттон мин балай эмэ маҕаммын эрээри оттон олох күн таптыыр киһитэ буолабын баһылаахын түргэнник хараарабын уонна түргэн бааты кытаран халым. Мин булаан оттон илиим хараарар, атаҕым махмаан булааччы. Оо. Эриэн курдукта. Тоҕоннугуй? Отон хайдах эрэ бэйэм били хырдык буоламмын. Олох атаххар бүрүкэлээх Аҥаарым хара аҥаарым маҕан диye. Төһө даҕаны ридергин оннук. Аха. Тон ол иһин киһи маннык хытыан наада. Добрай. Ону загардыы дьоннор эмиэ бааллар, бэйэлэрэ специально кириэмни оттон баран. Быйыл оттон муораҕа соҕуруу барар дьоннор аҕыйахтар. Оннук. Ол сэнэн хааччахтаах буолла дии. Ол Биир кэмҥэ түгэни кэпсиир улахан мин бу былырыын соҕуруу хынньана тиийэн бараммын арай ыксалынан олох таһырдьа күн отугар сыламныы били хараара таҕыстыбыт диэн буолла загарды. Ону таҕыстыбыт, тахсааппын кытары били кириэмин көрбөккөбүн аата били арыынан соттубуппун. Умайар арыынан. Онтукам били төттөрүтүн олох чаас аҥара ыппытым доҕор олох 2-3 2-3 күннээх олох абытайдаах ыарыы буолан ааспыт. Онон эһиги ыксаабаккаҕыт загардыыр дьон, күҥҥэ сыламныыр дьон креми, уонна ити араас туһаннаах эһиги эккитигэр хаҥытыгар наадалаах кремнэри сөпкө туһанаргытыгар Онтон быйыл бассейннаах дьоннор олус элбэхтэр, бэйэлэрэ анаан-минээн загаардыыр хир, хараара хир Шезлонг оҥостубута. Прям онтон олох омук дойдутун курдук, омук дойдутугар хытар курдук эмиэ оҥостубуттар этэ. Оннук. Онон биһиги биэрибит икки саҥарыгар дьэ дьиэҕэ-уокка билигин тиэргэҥҥэ элбэх ыалга биһи билэрбитинэн бу Инстаграм ситимин нөҥүө социальнай ситимнэргэ эмиэ көрөбүт. Улахан да баар, кыра да баар араас кэмэйдээх бассейннар бааллар эбит. Бу бассейнмытын дьэ биһиги хайдах гынан көрөбүт, харайабыт, хайдах гынан ыраастыыбыт. Маныаха биһиги лайфхак көрдөрүөхтэрэ, биһиги скайп нөҥүө ыалдьыттарбыт аһаҕас эфиргэ тахсаннар дьэ сүбэ-ама бөҕөтүн тиэрдээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон көрөөччүлэрбиттэн эмиэ биһиги ыйытабыт, дьэ бу эһиги санааҕытын үлэстиэххитин сөп, хайдах гынан бассейҥытын ыраастыыгыт, туох эмит анал ньыма булбуккут буолуо, бэйэҕит кистэлэҥ булбуккут буолуо. Ону эмиэ WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытаргытын көрдөһөбүт. Республика сүрүн сонуннарын билиһиннэрэр буоллахха, Уус Алдан ходуһаларыгар сүүрбэ тонна кэбиһиилээх от турда диэн биллэрэллэр. Кэлэр кыстыкка Саха сиригэр 471 495 тонна от, 16 112 тонна сенаж, итиэннэ 25 567 тонна силээс бэлэмниэхтээхтэр, суруйаллар. Ото салгын алынан айаны тэрийээччилэр пассажирдарга авиабилиэт төннөрүүтүгэр харчы оннугар ваучеры биэрэр кыахтаннылар. Ол курдук докумуоҥҥа бырабыыталыстыба председателэ Михаил Мишустин илии баттаата. Докумуоҥҥа сурулларынан ыксаллаах балаһыанньа үөскээтэҕинэ эбэтэр куттал тыҥаатаҕына муҥутуур бэлэм буолуу эрэһиимэ биллэрилиннэҕинэ бу авиакомпаниялар рейси көтүрэр эбэтэр пассажирга харчытын төннөрөр бырааптаахтар эбит. Хааччах уһулуннаҕына автобуска айан билиэтин атыласпыт дьон туһаныахтара. Дьокуускай олохтоохторо автобуска айан билиэтин кулун тутар 30 күнүттэн туһаммакка хаалбыт харчыларын харчыларынан айанныахтара. Айан билиэтинэн хааччах миэрэлэрэ уһулуннахтарына туһаныахтара диэн Алмаас Эргиэнбаев сайтта иһитиннэрэр. Республика улуустарыгар типовой бырайыакка олоҕурбут дьиэ кыылларын иитэр приют баар буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Бу алта улууска ирдэбилгэ эппиэттиир эбийиэктэр бааллар эбит. Оттон 10 улууска кылгас кэмҥэ тутар пууннар оннуларыгар дьэ билигин бу тутуллуохтара диэн этэллэр эбит. Сөп. Уонна атын атын улуустарга саҥа приюттар бааллар баар буолуохтара диэн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ити курдук оттон республика сүрүн соннарын кэтии маны сылдьан биһиги сахабыт телевидениетэ эмиэ кэтээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон дьэ билигин оҕолорун көрө олорор отпускаҕа бочуоттаах ынньалаҥҥа олорор оттон күн күбэй ийэлэр элбэхтэр, дьиэҕэ-уокка олорор кэрэ аҥардар. Оттон бу дьэ саҥа идэни баһылыылларыгар кинилэргэ анаан федеральнай барылан барылынан дьэ бу идэлээх дьарыктаах буолуу киин кинилэргэ анаан олус диэн үчүгэй куурустары бэлэмнээбит. Бу туһунан кэлэр интэриэһинэй устууну көрөн ааһыаҕыҥ. Ууллубут минньигэс шоколад аны бурдук ас үрдүгэр ньалҕаарыччы сотуллуохтаах Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын техникумугар оҕолорун бүөбэйдэһэн олорор ийэлэри уһуйуохтара. Кондитер кууруһугар уон ийэ суруттарбыт, маныаха теорияны барыта тэйиччиттэн олорон билиэхтэрэ, ону олоххо чиҥэтии хайдах да куйаар ситиминэн сатаммат. Барыта субу лабораторияҕа буолан, ийэлэр тиэстэни мэһийэн, оһоххо буһаран, маастардарга үөрэниэхтэрэ. Практическай чааһын биһи манна бэйэбит площадкабытыгар үөрэтэбит. Алта рабочий миэстэлээх. Онно ровно рабочий миэстэлэрбит дистанциятын иин барытын тутуһан, Роспотребнадзорун барытын тутуһабыт, нуормаларын, ирдэбиллэрин. Уонна күҥҥэ практическай час бүттүбүт час. Кылгас болдьохтоох куурустары нэһилиэнньэ дьарыктаах буолууга кэмитиэтэ сүрүннүүр, үстэригэр диэри саастаах кырачааннарын көрөн олорор үлэлээх ийэлэр билиилэрин сатабылларын үрдэтэллэр. Ону тэҥэ алталарыгар диэри саастаах оҕолоох, үлэтэ суохтар хапсаллар. Итирэн коронавирус эмиэ моһойдо. Былааннаммыттан лаппа аччаан 205 ийэ курска сылдьыахтаах, ол иһиттэн бүгүҥҥэ 170 талан ылбыт идэтигэр уһуйуллар. Үлэлээбэт ийэлэргэ алтатыгар диэри саастаах ийэлэргэ ити чуолаан этэбин. Кинилэр үөрэнэр кэмнэригэр стипендия төлөнөр. Стипендия кээмэйэ МРОТ, онно эбии районный коэффициент олорор сирдэринэн. Цель лекционного занятия следующая. Мы с вами должны узнать, что такое психология, что является объектом психологии, предметом психологии. Агротехнология университетын доцена Надежда Лотова студеннарга буолбакка, ийэлэргэ билиитин үллэстэр, дьыаланы-куолуну бэрийэр секретарь киһи дьону кытта түргэнник бодоруһуохтаах. Уопсайынан хайа да идэ ымпыга-чымпыга арааһын лекцияларга сиилии быһаараллар. Zoom платформа уонна Moodle платформа. Дисциплиналары психология делового общения, архивное дело, также документооборот үөрэтэбит. Тэйиччи олорон үөрэнии ийэлэргэ табыгастаах дьиэҕэ түбүгү үмүрүтэ охсоот компьютердарын үрдүгэр түһэллэр. Үс оҕо күн күбэй ийэтэ Наталья Алексеева ыраах Аллайыахаттан быһа холбонор. Үөрэхпит саҥа саҕаланна, интэриэһинэй баҕайы, сорудахтара оннук ыарахан буолбатах. Мин эрдэттэн бэлэмнэммитим, усилитель ыламмын, роллтер ыламмын, онон мин оннук ыарахан диэбэппин, интернеппит мөлтөх да буоллар. Бэйэм идэбинэн поварбын, повардыы сылдьаммын, үс оҕобун оҕоломмун, полгода олороммун бу үөрэнэ сылдьабын. Үөрэнэҕин дуу диэбиттэригэр бу секретарь-администратор диэҥҥэ. Оҕону көрөн уоппускаҕа олоруу ити курдук эргиччи көдьүүстээх. Ийэлэр саҥа идэлэринэн сууххайдык үлэ булуохтарын сөп. Ол дьиэ кэргэн олоҕор-дьаһаҕар, дохуотугар улахан суолталаах. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. От ыйын 25 күнүгэр күнүс 4 чаастан НВК Саха каналын быһа эфиригэр ыытыллар үгэс буолбут Дьол түһүлгэтэ улахан бириистээх оонньууга Уруу ювелирнай компания сертификаттарын ылан кыттыыны ыл. Билсэр телефоҥҥут 733 011. Бу күн Дьол түһүлгэтэ эн дьиэҕэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буоллуҥ. Биир-биир ыалдьыттарбытын кытта скайп нөҥүө тахсыахпыт. Онон санатабыт биһиэхэ бүгүн быраас кэлэн ыалдьыттыаҕа. Оттон бу ыарахан ыарыытта ыарыы кэнниттэн киһи чөлүгэр түһэр эмиэ бэйэтэ тустаах болҕомтолоох болҕомтоҕо ууруллуохтаах диэн саныыбын. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ бырааһы кытта дьиэҕэ олорон хитимин быспакка сыһыарыы нөҥүө эмиэ сүбэлэһиэн сөп эбит сөп. Эмтэнэн сөп эбит. Ол туһунан биһи кэпсэтиэхпит бэйэҕит ыйытыыларгытын эмиэ эрдэтинэ биэриҥ. Аһаҕас эфиргэ Төлөпүөнүн нөмэрэ 4 38 97 онон бу облачная больница диэн буолар эбит сыһыарыыбыт поликлиника. Поликлиника. Ол сыһыарыы туһунан биһиэхэ бүгүн быраас аһаҕас эфиргэ тахсан бэйэтин санаатын этиэҕэ уонна быһаарыаҕа көрөөччүлэрбитигэр онон аһаҕас эфиргэ ыйытыылаах буоллаххытына хайаан даҕаны туора турбаккаҕыт эрийэ сылдьарын күнүн оттор. Дьэ биһиги оттон бу оҕону сайыҥҥы кэмҥэ хайдах тугунан дьарыктыыбыт, кини бириэмэтин хайдах аттарабыт диэн эмиэ ыйытыы элбэх төрөппүттэргэ эмиэ баар буолуохтаах дии. Ото бу ыйытыыга биһиэхэ хоруйдуоҕа Саха Республикатын үөрэх уонна наука министрэ Михаил Петрович Сивцев кинини кытары биһиги скайп нөҥүө сибээскэ тахсабыт. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Михаил Петрович. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорбутун хайдах дьарыктыыбытый, хайдах туох аһаҥа өссө сүүрээннэр баалларый? Быйыл уратылаах сайын аны барыга киин билэбит. Биһиги оҕо сынньалаҥын ыам ыйыттан саҕалаан тэрийэн барбыппыт. Бастатан туран сыалбыт-сорукпут диэн оҕолорбутун саҥалыы көрүүлээх интернет ситиминэн нөҥүө үөрэх программаларыгар ыҥырталаабыппыт. Билигин оҕолорбут этэҥҥэ үөрэнэ сылдьаллар. Уопсайа биһиги ааҕыыбытынан российскай бу бэйэбит даҕаны оҥорбут, улуустарбыт оҥорбут үөрэх программаларыгар 37 тыһыынча киһи үөрэнэ сылдьар диэбит биһи билэбит. Ону таһынан биллэрин курдук бу ыарыы дьаҥ-дьаһах бары улуустарга турбата. Биһиги баһылыкпыт. Айсен Сергеевич Николаев ураҕар олоҕороммут хоту улуустарыгар бэс ыйыттан саҕалааммыт эмиэ биһиги оҕо сынньалаҥын хонуктаах буолбакка эрэ күнүнэн сылдьар лааҕырдарыгар тэрийбиппит. Бу курдук күн бүгүн 22 лааҕыр эмиэ үлэлээн олорор. 22 лааҕыр номнуо үлэтин хаҕалаабыт. 22 лааҕыр. То бу атырдьах ыйыгар диэри ыытыллар буллаҕа дии. Сайыҥҥы сынньалаҥ атырдьах ыйын бүтүөр дылы тэриллэр. Билигин биһигиттэн бу коронавируснай инфекция хааччахтыйыыта арый даҕаны аччаанарынан сибээстээн күнүнэн сылдьар лааҕырдарбыт үлэлэрин тэрийиитин бэлэмнии сылдьабыт. Вот сотору кэминэн хааччахтаныы бүттэҕинэ күнүнэн сылдьар лааҕырдарбытын бэлэм булахтарына арыйталыахпыт. Уопсай республика үрдүнэн 651 лааҕыр баар. Онтон тиэтэн аһарбытым курдук сүүрбэт киһи дии турар. Вот ону таһынан биһиги оҕолорбутун соҕуруу ыытаммыт сынньатааччыбыт. Ол курдук от ыйын ортотуттан саҕалааммыт эмиэ биһиги бастатан турантан тыйыс соҕус условияҕа олорор биһиги оҕолорбутун ыыталыһатыахпыт сынньалаҥҥа. Онтон лааҕырдар арыллан элбэх киһи ылан бардахтарына эмиэ план быһыытынан соҕуруу ыыталыһынньатыахпыт. Михаил Петрович, оттон бу кырдьык хааччах кэминэн сылтаан төрөппүттэр уонна оҕолор интэриэстэрэ бу сайыҥҥы сынньалаҥ лааҕырга лааҕыргаттан интэриэстэрэ аччаата дуу эбэтэр олох һәм биир оҕолорун тугунан эрэ дьарыктатаары били элбэх дьон ыйыталаһара туоһулаһар дуо? Дьон-дьон араастаан көрөр. Биһиги билэрбитинэн тон дьон бэйэтэ эмиэ биһиги көмөбүтүнэн араас программалары дьиэ кэргэн иһинэн тэрийэр. Биллэрин курдук биһиги оттон оҕолорбутун барытын биир улахан компанияҕа мунньубаппыт. Урукку курдук кыра-кыра группаларынан ол оттуур биригээдэлэргэ оҕолорун сынньаталлар. Биһиги бэйэбит оҕордаахпытыттан сынньанан кэлбит дьарыкпыт буолуо диэн Ол даҕаны оруннаах. Ону таһынан бу интернет ситимин туһанан оҕо сүрдээх үчүгэйдик ылынан үөрэнэр эбит диэн көрөн олоробут. Онон иккис өттүтүнэн көрдөххө урут биһиги биир үөрэх программатыгар сүүрбэ сүүс сүрүнэ хаамай иһэ үрүннэҕинэ оҕону үөрэтэр эбит буоллахпытына бу интернет ситимин туһанаммыт улус хайа баҕар муннугуттан оҕону ыҥыраммыт үөрэтэр эбиппит диэммит сүрдээҕин туһалаах эбит диэн сыаналаан олоробут өйдөөбүт дьон өйдөөн кэлэн үчүгэй баҕайытык араас үөрэхтэргэ араас ньымаларга үөрэннэ кэлин аҕыйах сылынан түмүгүн көрүөхпүт буолар. Михаил Петрович бу сарсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, сонуҥҥун кэпсээбиккэр махтал буоллун. Онтон кыдьыктан хааччах бүтэн оҕолор бу биир кэмҥэ түмсэн лааҕырдар арыллаллара буолуо диэн биһиги оттон бүк эрэллээхпит күнү доҕоттор. Ото билигин төһө даҕаны дистанционнай бу лааҕырдарга, сынньанар кииннэргэ оҕолоргутун суруттарып буллаххытына биллэн турар онлайн ситим нөҥүө оҕолор инники кэскиллээх көлүөнэлэр оттон өйдөрө санаалара хаҥаатын, кэҥээтин диэн оттон баҕа санаабытын ыытабыт. Оттон WhatsApp-ытыгар биһиэхэ бу түгэҥҥэ оонньуу биллэрэбит. Дьэ ол курдук биһиги көрөөччүлэрбитин барыгытын дьэ көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Саамай сөптөөх эппиэти бастакынан биһиэхэ биэрбит көрөөччүбүтүгэр бэрт соһуччу саҥа күн биэрии аатыттан, редакциябыт аатыттан бэлэх туттарыахпыт. Дьэ ыйытыыбыт ол курдук туох диэн буоларый? Дьэ аан дойду үрдүгэр үрдүнэн бу урукку былыргы кэмнэргэ диэххэ да янтарнай муора диэн баар эбит. Тоҕонно диэн ааттааҕын уонна бу муорабыт билигин ханнык ааты тута сылдьарый? Ханнык муораны те быһаччы те хамарык диэн буолар. Ханнык муораны янтарнай муора диэн ааттыыллар этэй? Баһаалыста сөптөөх эппиэттэргитин 894 279 сүүрбэккэ 62 нүмергэ Кыайыылаах оттон эмиэ биһи бириис күүтэр. Пионер компанияттан. Сеп отон торт бу бырааһынньыкка сүрүн киэргэл ото торт буолар буллаҕа дьэ. Олус билигин торт оҥорор кыттар элбэхтэр, бэйэлэрэ дьиэҕэ бу ийэлэр, эдэр ийэлэр олус оннугунан дьарыктаналлар эбит. Онон олортон биирдэстэрэ Харчана Иванова кини олус интэриэһинэй дьикти киһи кыайан бу илэ да торту бу эбэтэр оҥоһукту диэн киһи кыайан араарбат тортун оҥорор. Мин көрөн бараммын олус сөхпүтүм. Онно кини Англияҕа буолбут аан дойдутааҕы торт тортомастердар күрэхтэригэр кыттыыны ылар чиэскэ тиксибит эбит күндү доҕоттор. Карина Семенова бу туһунан сиһилии кэпсиэҕэ сюжеты көрүөххэйиҥ. Пандемия кэмигэр үгүс киһи болҕомтотун Инстаграм сирэйин сайыннарыыга туһаайда. Нам улууһуттан сылдьар Харчана Иванова бу ситимҥэ арааһынай моһуоннаах, киһи көрөн итэҕэйбэт кэрэ тортарын оҥорон таһаарар. Харчана бу күннэргэ үөрүүлээх сонуну тутта. Ол курдук бүтүн аан дойдутааҕы таһымнаах Англияҕа ыытыллыахтаах торт саамай улахан күрэҕэр кыттыахтаах Россия хамаандатын састаабыгар киирэр чиэскэ тигистэ. Мин бу хаас международнай онлайн Chinese Fantasy коллаборацияҕа Россияттан 15 талыллыбыт улахан маастардар уонна кинилэр үөрэнээччилэрин ахсааныгар киирэн ситиһиилээхтик кыттыбытым. Ол кэнниттэн Англияҕа барарга Россия аан маҥнайгытын команда тэрийэн барарыгар ыҥырбыттара. Ороскуотун барытын бэйэн уйунуохтааххын, ол иһин өр толкуйдана түһэн бараммын, биһиги даҕаны киэҥ историялаах, баай традициялаах, культуралаах норуоппутун көрдөрөргө сананан кыттарга сөбүлэммин биэрбитим. Бу күрэх буоллаҕына сэтинньи ый саҕатыгар буолар Бирмингем куоракка. Ол эрэн атырдьах ыйыгар уже визаҕа докуменнарбытын биэриэхтээхпит, билиэттэрбитин эрдэттэн ылыахтаахпыт диэн. Мин бу күрэххэ икки категория кыттыахтаахпын. Торт декоративный экспонаттара диэҥҥэ кыттар билиэттэрбин номнуо туппутум. Маннык улахан масштабнай күрэххэ кыттары ыра санаа курдук санана сылдьыбытым тирээн кэлбититтэн олус диэн долгуйабын, үөрэбин. Саха сирин аатыттан Россия чиэһин көмүскүү барарбыттан уонна дойдум дьоно күүс-көмө буолуохтара этэ диэн эрэниэхпин баҕарабын. Ити курдук оттон дьэрэкээн бу минньигэс тортар оттон Харчана Иванова оҥорорутан киһи сөҕөр, махтайар. Оттон хаһан эбит Харчана тортун амсайыам диэн олус эрэнэбин. Ото биһиэхэ биэрэбитин салгыыр эбит буоллахха дьэ скайп нөҥүө бииртэн биир ыалдьыттарбыт саҥа күн биэриигэ тахсарга бэлэмнэр диэххэ сөп. Бу түгэҥҥэ Бичик кинигэ кыһатын пиар менеджера, ол курдук реклама менеджера Вильяна Никитина тахсар Вильяна түһэ сырданан дороба. Дьэ ботон хааччахтаах кэмҥэ оттон киһи кинигэни кытта бодоруспут киһи элбэх буолуо диэн эрэнэбит. Бу саҥа кинигэлэри хайда кэпсиэҥ да баһаалыста. Ханнык кинигэлэр таҕыстылар? Оннук билиҥҥи кэмҥэ кинигэ ааҕар киһи элбээбит буолуохтаах. Кинигэ ааҕар уопсайынан киһини сайыннарар, үксүн наар даҕаны ааҕыахха наада. Ону бэҕэһээҥҥи бу дьиэ кэргэн күнүнэн ситимнээн, биһиги дьиэ кэргэҥҥэ сөптөөх бу саҥа кинигэлэрбитин мин эһиэхэ билигин кэпсиэхпин баҕарабын. Билигин элбэх оҕо сатаан саҥарбат, сыыһа саҥарар, сөпкө дорҕоону таһаарбат буолла диэн кыһалҕаны элбэх төрөппүт этэр уонна иитээччилэр да кэпсииллэр. Ол кыһалҕаны быһаараары биһиги бу маннык саҥара үөрэниэбин диэн кинигэни таһаардыбыт. Бу кинигэ дьэ төрөппүттэргэ наһаа үчүгэй көмө, улахан көмө буолуо этэ. Холобура, бу манна оҕолор тугу гыналлара, кыыс уол диэн араарара уонна холобура бу тарбах оҕолору кытта киирдэ, тарбаҕынан дьарыктаннаҕына оҕо саҥата сайдар диэн баар. Онтон кэннигэр буоллаҕына бу тематическай ойуулар, бу ойууларынан оҕо кэпсии үөрэниэхтээх. Бу кинигэннэн дьэ төрөппүттэр оҕолорун сөпкө саҥардыахтара диэн эрэнэбин. Онтон кыайан төрөппүт бэйэтэ дьарыктанан туппатаҕына, Педагогам Якутия диэн инстаграмҥа страницалаахпыт. Ол онно бу ааптардар бэйэлэрэ оҕолору кытта саҥаран, хайдах дьарыктаныахтарын барытын көрдөрөллөр. Уонна ийэлэргэ, ийэлэр буоллаҕына билигин элбэхтик бэйэлэрэ иистэнэр буолан эрэллэр, наһаа элбэх киһи иистэнэр. Онно көмө буолан бу Намнынын Охсоорова Family Loop диэн кинигэтэ таҕыста. Бу манна 14 араас выкройкалар бааллар, бэлэм выкройкалар размердарынан. Бу выкройкаларынан кырыйан эн манна тигэргэ хайдах кэмнээн, хайдах кырыйан, ханнык таҥаһынан тигиэххин сөбүн барытын ыйан-кэрдэн биэрэр, хас биирдии хардыыннан көрдөрөр бу кинигэ. Ону таһынан билигин ыаллар бары биир таҥастаах буолары талар буоллулар хаартыска түһэргэ холобура. Family look. Бу манна сахалыы сахалыы таҥас араас таҥастар бааллар. Дьэ онон киһи тиктэригэр олус үчүгэй көмө. Ийэлэр тикпэт да ийэлэр тигэр буолуохтарын сөп курдук сөп. Сөп салгыы. Онтон бу дьэ ааҕарга эр дьону иитэргэ уол оҕону иитэргэ бу Егор Неймохов Хапсыһыы диэн кинигэтин көрдөрөбүт. Бу кинигэ буоллаҕына, дьэ аан дойду чыпчаалыгар тахсыбыт тустууктарбыт Павел Пинигин, Роман Дмитриев образтарын хомуйан оҥоһуллубут кинигэ. Манна күүстээх санаа, хайдах дьэ бэйэҥ эрэ дьоҕургар эрэммэккэ эрэ хайдахтаах курдук күүстээх үлэннэн бэйэҕин тус хаачыстыбаҕын күүһүрдэн үрдүк чыпчаалга тахсарын туһунан кэпсэнэр. Дьэ, бу билигин мотивационнай кинигэлэр олус туох буоллулар, дьоннор интэриэһин ылар буоллулар. Онон мотивационнай кинигэ да курдук маннык аахтахха киһи эр санаата күүһүрэр. Олус үчүгэй. Аха, онтон бу Тумаҥҥа сиэлийбиттэр диэн бастакы кинигэтэ 2018 сыллаахха тахсыбыта. Бу кыргыз үйэтигэр үйэтин дьиҥ чахчыны көрдөрөр кинигэ буолар. Бу манна иккис кинигэтэ бу ый от ыйын күрбэ күнүгэр тахсарын туһунан биллэрэбит уонна билигин эрдэттэн атыы бара турар чэпчэтиилээх атыы ону биһиги маҕаһыыннарбытыгар кэлэн атыылаһыаххыт э заказтыаххытын сөп эрдэттэн хакаастыгыт тахса илик билигин Бу дьэ историяны интэриэһиргиир дьоҥҥо эрэ буолбакка, били дьон общество хайдах сайдыахтааҕын иһи киһи манна эмиэ билсиэн сөп. Дьон элбэх биһирэбилин ылбыта, онон ылын, ааҕын, өбүгэлэрбит олохторугар урукку олохторугар киирэн ылын. Оннук. Махтал дьэ Вильяна наһаа үчүгэй кэпсээтин, быһаардын, эттиҥ. Эйиэхэ махтал. Аныгыс кэлэр биэриилэргэ өссө саҥаттан саҥаны, сонунтан сонуну бу курдук кинигэлэри билиһиннэрэргэр баҕарабыт. Дьэ билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыы ыытыахпыт. Өссө интэриэһинэй устуулар, өссө интэриэһинэй дьэ материаллар. Материаллар баар буолуохтара. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ, тэҥҥэ уһуктуоҕун доҕоттор. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса Якутская компания. Приобретайте подарочные сертификаты ювелирной компании «УРУ» и становитесь участником грандиозного розыгрыша призов Розыгрыш призов состоится в прямом эфире телеканала НВК «Саха» 25 июля в 16.00. Вы сможете стать счастливым обладателем мотоцикла, квадроцикла, пяти тракторов «Синтай», табуна лошадей, земельного участка, трактора «Беларусь», автомобиля Land Cruiser Prado и многих других ценных призов. Сертификаты в продаже во всех районных центрах республики и города Якутска. Справки по телефону 733 011. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Гурцкая. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Өссө төгүл сарсыарданан бу эһигини көрөөччүлэрбитин биэрибитигэр ыҥырабыт. Онон этэн аһарбыппыт курдук биһиэхэ да быраас ыалдьыттыыр. Бырааспыт биһиэнэ тугу кэпсиирий? Биһиэхэ то бу реабилитация киһи чөлүгэр түһүү ыарыы кэнниттэн тон хайдах гынан ыарыыны тумнабытый, этэҥҥэ ааһабытый. Бу туһунан биһиэхэ быраас кэпсиэҕэ аһаҕас эфиргэ өссө төгүл санатабыт. Биһиги үлэлии олоробут, онон 4 2 38 97 төлөпүөн нүмеригэр эрийиэххитин сөп быһаччы уонна бырааспытыгар биһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Ол курдук көрсүөҕүҥ Вера Дмитриевна Никифорова биһиэхэ республикатааҕы үһүс нүмердээх балыыһа кылаабынай бырааһын солбуйааччыта аһаҕас эфиргэ скайп нөҥүө тахсар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Вера Дмитриевна, дьэ бу ыарахан ыарыы кэнниттэн киһи чөлүгэр түһэр эмиэ бэйэтэ туспа ирдэбиллээх, эппиэтинэстээх буолуонаада хас биирдии киһи. Ону дьэ хайдах гынан бу бырааһы кытары сибээс олохтуубутуй дьиэттэн тахсыбакка? Мин мантан манны хаалыам этим маннык диэн тематтан. Май май ыам ыйа ортотуттан хаалаан биһиги быраастар этэргэ дылы ыраахтан үлэлээһини дистанционная медицина диэн үлэлээн эрэбит. Ол эбэтэр хас биирдии тахсыбыт телефонугар облачная поликлиника диэн приложениены хачайдаан бырааһы кытта олорон дьиэтиттэн быраас быраас көрүүтүгэр барар. Ол эбэтэр бу приложение госуслуганан киирэн регистрацияланан онно киирэн кылаассы толорор обработка персональных данных диэн ол күн кэнниттэн дьэ бырааһы кытта дьиэтиттэн олорон сүбэ-ама ылан күн аайы ис туругун кэпсэтэр. Облачная поликлиника диэн сыһыарыы телефоҥҥа. Да, ону сыһыарыаҕа. Ол Play Market-ыланнар хас биирдии киһи онно булан сайдыан сөп. Облачная поликлиника диэн предложение. Бу анаан-минээн ханнык баҕар киһи онно хачайдыан сөп дуо эбэтэр ыарахан ыарыы кэнниттэн кини чөлүгэр түһээри бу манна хачайдыан сөп дуо? Манна холобура биһи балыыһабытыгар участковай быраас пневмониялаабыт киһини диагноһыттан көрөн эйиэхэ быраас ФК бырааһа сүбэтэ наада эбит диэн сыымайдаан бу бырааска туттарар. Онтон үөрэхтээх бэйэтэ туһугар үөрэхтээх быраас, врач ЛФК диэн хас биирдии ыалдьан тахсыбыт киһиэхэ тус бэйэтигэр персонализированнай индивидуальнай программа оҥорор. Холобура бу ыалдьыбыт киһи бэйэтэ туһунар туһугар саахарный диабеттаах туу, бронхиальный астмалаах туу, эбэтэр сүрэх ыарыытынан чокку турар киһи буоллаҕына Ити кыратык сибээспит кыратык моһуогуран ылар эрээри билигин Вера Дмитриевна сибээскэ тахсыахтаах. Ото кыдьыктаҕына киһи бу сыһыарыы көмөтүнэн хайдах баҕар бэйэтэ ханнык баҕар сыһыарыыны хачайдаан билигин сибээс оттон чэпчэки буолла булла. Оттон бу сыһыарыга эһиги өссө тугул санатабыт облачная поликлиника диэн сыһыарыны эһиги App Store-тан эбэтэр Play Market-тан ылыаххытын сөп. Дневник здоровья диэн маны бу сыһыары иһигэр дневник баар эбит. Сөп бу доруобуйан дневнигэ манна киирэҥҥин эһиги туох баар бэйэҥ туох баар дабылыанньаҕы дабылыанньаҕыттан саҕалаан температураҕыттан саҕалаан хаан эргиирэ кэтии маныы сылдьаах Дьэ сибээспит арый кэллэ. Вера Дмитриевна. Биһи барбыт. Бу дневниги ыарыһа бэйэтэ толорор, күн аайы хоруйар, били смс-сообщение курдук хоруйан пульсун, температуратын, туга ыалдьарын хоруйан бырааска ыытар. Быраас маны көрөн, көрөн төһө күүскэ холобура туора туруга мөлтөх буоллаҕына таххан, таххан сүбэ-ама биэрэр. Холобура төһө уопсайынан өссө хонтуруоллаах буолуоҕай? Холобура бу киһи суруйда, доруобуйатын туругун суруйда уонна оттон бэйэтэ иһин биир балыыһаҕа сылдьар курдук буолар буоллаа дии. Утары эппиэтин ыла охсор буллаа дии быраастан. Сүбэ олоххор. Вера Дмитриевна эмиэ отон хибээспит. Аха, барда. Ол ити курдук оттон кэлиҥҥи кэмҥэ бу оттон дьиэҕэ олоруу кыдьыктаҕына биһиэхэ төлөпүөммүт бэйэбит илиибит кэриэтэ туохпут барыта төлөпүөммүтүгэр баар. Манна оттон киһи аралдьыйар даҕаны, туһалааҕы даҕаны ылар. Туох баар кинигэ им барыта баар. Холобура киһи Эн хаамай ханнык сыһыарыыны сөбүлээн туһанаҕыный? Оттон мин кэлиҥҥи Кистэлэҥ кэмҥэ буотах буоллаҕына диэххэ. Бэйэм сүрүнээн то WhatsApp буллаҕа дии. WhatsApp сыһыарыыны ордоробун, оннотон араас ити Instagram диэн сыһыарыылар эмиэ туттабын холобура. Онтон оҕолорум бу хаайтарыы олорор кэмигэр TikTok диэни кимиэхэ билиһиннэрдилэр. Дьэ, онно араастаан үҥкүүлээн, били маннык хамсана-хамсана, тэҥҥэ хамсанаҕын синхронно, уонна дьэ ону кинилэр угаллар. Ону дьэ ким эрэ лайктыыр, төһө элбэх лайк хомуйбуккунан, онно эн аатыраҕын булаа дьэ. Били туохха тренд диэн буолар эбит трендка таххаҕын. Ото мин эмиэ аҕыйах кэм устата кыратык туһана сатаабытым. Эрээри били монтаж диэн баар эбит. Видеотын устан баран монтажтыыр, быһар, килиэйдиир олус диэн инне туспа олох. Биһиэни курдук буолбатах, олох атын эбит. Онон оттон билигин көрүөҕүҥ дьэ эдэр ыччат саамай туһанар уонна билиҥҥи түгэҥҥэ оттон бастакы миэстэҕэ сылдьар сыһыарыы туһунан көрөн ааһыаҕыҥ. ТикТогу биир бастакыннан баһылаабыт Питергэ үөрэнэр Уус Алдан уола Аркадий Сазонов буолар. Кини бэйэтэ уруккуттан хаартыскаҕа түһэрэр, видео устарын сөбүлүүр. Талааннаах дьоҥҥо бэйэ үлэтин киэҥ эйгэҕэ таһааран дьоҥҥо көрдөрөрө табыгастаах диир. Соторутааҕыта эрэ регистрацияламмытым ыйда буола илик. Так бастаан ТикТогу сөбүлээбэт этим. Оскуола оҕолоро тутталлар, мээнэ бириэмэни барыгын диэн саныыр этим. Онтон ол кэнниттэн алҕас бу оромно карантин кэмигэр алҕас дьиэбэр сытаммын ТикТок ТикТогу скачайдаабытым. Ону хаһан киирэн барбытым арай хастахпын еще бай видеолар ин көстөллөр атмосфералаах, кырыһыаба имба. Тиктокердар ырыаҕа үҥкүүлээн хамсанар устар буллахтарына мин буллаҕына маннык кырыһыабай атмосфералаах видеолары устаатым. Бастакы видеом 65 тыһыынча просмотрдарыммыта. А то ол, конечно, наһаа элбэх буотах, элбэх просмотрдаах дьоннор бааллар. Хахаһыттан да бу оннук оҕолор элбэхтэр. Даже мөлүйүөнтэн тахха просмотрдаах дьоннор бааллар хахаһыттан дьаллар. Маннык курдук араас хабааннаах мемнары, күлүүлээх музыкалаах видеолары үксүн эдэр ыччат устан дьону кытта үллэстэр. Творческай дьоҥ эрэ буолбакка, хас биирдии киһи бэйэтин идеяларын бу курдук кылгас видеолары устарыгар толкуйдуур дьоҕура сайдара саарбаҕа суох, эдэр ыччат бу курдук айа-тута үҥкүүлүү сылдьарын көрөн киһи үөрэр эрэ. Кырдьык отто тин сыһыары сыһыары туһунан билэн бараммын көрөөччү даҕаны элбэх эбит, эдэр ыччаттар даҕаны инни бар бааллар эбит, онно хадыры туһаныахпын, уонна үчүгэйдик чинчийэн үөрэтиэхпин наада эбит. Онто киһи кыдьыктаҕына монтааһын иин кыйдаҕын бириэмэтэ барар онно тинне. Бириэмэтэ бириэмэлээх буоллахына төһө баҕаран инник эмиэ видео устан бараҥын аатырыаххын сөп, аан дойдуга аатырыаххын сөп оннооҕор. Оттон биһиги сүбэ сүбэ ама бөҕөтүн тиэрдэргэ биһиги көрөөччүлэргэ бэлэммит диэххэ, ол курдук дьэ киһи сарсыарда уһуктаат, чолаан ото бу кэрэ аҥардар Мин, мин бу биир сүбэлээхпин. Холобура, киһи сарсыарда кэрэ буоларыгар бу сирэйин тириитэ сааһырбатын туһугар биир маннык сүбэни көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиэхэ онно ромашка, аптекаттан боростой ромашка ылабыт. Уонна маннык мууска тоҥоробут, муус гына тоҥоробут. Дьэ уонна маны хассыыр даайы суунан тараанан бараҥҥын, хирэйгин аргыый наллаан сотобун. Боччоҕуна кини бу эрдэтинэ морщинки диэн дии, кырдьыы барбат, хирэйиҥ уонна хаппат буолар эбит. Бу маннык ылаҥҥыт үчүгэй баайдык ылан хоттоҕут. Отут тоҕо чуолаан бу мууска тоҥороллоро эбит Тоҕо диэтэр били киһи сирэйигэр бар тымырдар хааннарын эргиитин түргэтэтэр эбит. Оччотугар били киһи кырдьык өр кэм устата сирэйин сирэйэ хараҕа үтүө кэрэ буолар эбит. Маннык үчүгэй баатык бу. мууска уган тоҥорон биһэҕит уонна Уу кутан баран уу кутан баран бу маны сиидэлиэххитин сөп эбэтэр бэйэҕит отун хаалларыаххытын баара буоллаххытына эмиэ хаалларыаххытын сөп онтуката туохтаантын куһаҕана суох туһалаах хим биир туһалаах буолар. Ону та хайдах гыналара эбит диир буоллахха биир 205 миллиграмм ууга бу икки столовой ньуоска ромашканы буккуйаллар эбит. Сөп. Уонна чөбатык тэптэрин ылаҕын. Э, тэптэриэххэ мүөһү аха. Тэптэрин ылаҕын. 205 миллиграмм ууга ууга бу биһэн арый кыра дии, ол иһин арый ромашкабын аччытыахха. Бу маннык ылаҥҥыт буккуйан буккуйан бараҥҥыт маннык муус иһитигэр ылаҥҥыт тоҥоро хотон сөп эбит морозильникка. Дьэ уонна күн аайы төһө кыалларынан Өссө биир маны сүбэлиэм эрэ, бу маны хоттон бараҥҥыт, эһиги суунан бараҥҥыт иккистээн эмиэ хоттоҕут. Оччоҕуна өссө икки бүк төгүл кини туһалаах буолар. Сөп? Уонна арба үһүс кистэлэҥэ диэхтэҕэ бииртэн биир тахха турар диэ бу курдук туох саамай сүрүнэ диэн оттон уолаттар биһиэхэ эмиэ прыщик таххар батта хас биирдии киһиэхэ тахсар. Бу прыщигы олох саамай суох олох хатардан кэбиһэр. Үс түөрт күнүнэн сирэйгит ыппыраас буолар эбит. Дьон туһанан көрөөрүн эрэ олохутугар бүгүн Эн прыщикар туһаммыккын быһалаах. Оһо мен туһана иликпин. Эрээри бу билэр дьүөгэм олох саамай бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм. Олох хайдах биир дааны крем буолбакка аптекаттан билэн маны сыаналаах эми томулбакка Бу олох дьиэҕэ баар. Бу ромашка бэйэтэ элбэх туһалаах, элбэх сөтөлгө даҕаны, күөмэй да хайҕаналлар, хирей да һууналлар, туохха барытыгар туһалаах сөп. Онон бу маннык тэттик хүбэни хүбэлээтибит. Дьэ иккис сүбэбит туоҕутай? Иккис сүбэбит миэхэ ити быһаҕы уонна туоҕу бер. Подноспутун. Биһиэхэ бу иккис сүбэбитигэр наада лимон. Дьэ билигин кумаар түһэр кэмэ, кумаар ыстыыр дьэ айылҕаҕа дьиэҕэ даҕаны оттон иһин биир киирэллэр. Уонна то били спираль игин диэн баар дии. Билигин игин араас спрей оннугар бу маннык доруобуйаҕа туһалаах эһиги туһаныаххытын сөп. Биһиэхэ бу икки лимоммутун ылабыт. Отон киһи хас туохтааҕынан диэххэ сөбүй дьиэтэ төһө киэҥинэн куоҥунан уонна төһө элбэх киһи баарынан биир киһиэхэ чэ биирдии лимон диэбит курдук ааҕан кэбиһиэххэйин. Уонна иккиһинэн биһиэхэ наада бу сыалай гвоздика көрдөрүөҕүҥ. Эмиэ удамыр сыаналаах, ханнык баар маҕаһыыҥҥа баар. Уонна бу гвоздикабыт үчүгэй баайдык маннык чороҕордоох. Ой, наһаа чыһыттаах уонна. Дьиэҥ олох дыргыйан. Бу чороҕорунан эһиги лам бараҥҥыт үчүгэй баайдык лимоҥҥутугар батараһаҕыт, гвоздикаҕытын сөп. Шөй батык эн эмиэ бу орохтору гына турара. Тугары гына тур диэн. Таах турума диэн. Илиэ тах пол. Сөп. Шөй батык маннык бу гвоздикабытын, лимоммутун аҥардаан бараммыт маннык батаран ябыт. Сөп бэйэтэ шөй батык маннык киирэн хаалар уһуктаах, инньэлээх, онон маннык ылан кэтэрдэн кэбиһэбит. Оччоҕуна? Оччоҕуна уонна утуйар хоспутугар ылан аттыбытыгар баар туумбабытыгар икки өттүнэн ууран кэбиһэбит. Оччоҕуна биир даҕаны кумаар, биир даҕаны бырдаах кыымаайы эһиги түүлгүтүн айгыратыа уоҕа, эһиэхэ мэһэйдиэ уоҕа. Оны таһанча чэйдиир дьоннор эмиэ бааллар ээ. Оннук беседкаларгытыгар, тэрээһэҕитигэр таһырдьа чэйдиир буоллаххытына дьэ бу гвоздикалаах лимон олох туһалыыр эбит. Бырдахтан кымаайыттан олох тутатына кыйдыыр эбит. Сөп. Антон үһүс үһүс биһиги сүбэбит. Дьэ бу билигин гранаты төһө сөбүлүүгүнүй Петр? Сөбүлээн булааччын. Наһаа били сайыҥҥы кэмҥэ лаһатыыбын. Мин хөбүлүүбүн гынан баран кинини ыраастыахха наада. Өр баҕай ыраастыахха наада. Оннотон биир сүбэни Маҥан тириилээх булааччы диһигэр. Онтукатын билиларгар эрдээх баа. Эрэйдээх баа булааччы. Ону булааны биһи ыламмыт гранатаны түргэнник ыраастыыр туһуттан бу маннык ыламмыт быһабыт олох иһдьэтигэр киллэрбэккэ били хаҕан эрэ хаҕан ылан быһабыт апельсин курдук аха апельсин курдук сеп бу манна холобура кинини маннык арыйабыт арыйан бараммыт дьэ ууга угар эппит көрүҥ эрэ бу маннык кини оччоҕуна дыгдайан тахсыахтаах бу куһаҕана бу хаҕа Бу маннык ыламмыт ыраастыыбыт. Дьэ уонна онтон барыта түспүтүн кэннэ маннык гынабыт. Бартын уган ылабыт сип. Барыта бу аһа түспүтүн кэннэ хииделээн ылан иһиккэ кутан бараммыт. Биһи сочный гранаты дьэ сиибит. Кырдьык ууга били отоно аллара түһэн хаалар буоллаҕа дии. Отону эмиэ оннук ыраастыыллар. Холобура, били куһаҕан ото баар дии, эмиэ дыгдайан тахсар. Ууга куталлар эбит, таарыччы сууйаллар уонна отон куһаҕан отун били үөһэ дыгдайан тахсар булаа дии. Ону сүөкүүллэр. Биһиттэн урукку кэмҥэ били тыаллаах күнү күүтэммит тыалга үрдэрээччибит сороҕор. Онтон бу кэлин ити уулуу ылдьыбытым эрээриттэн уунуттан киһи били курдар буоллахха курдар буоллахханаттан уулуоххун сөп. Онтон хорохтор вентилятор туһаналлар били эмиэ маннык коробкаттан коробкаҕа хаккыратыллар. Көрдөрүөҕүҥ эрэ кырдьык наһаа түргэн үчүгэй баайы. Бу көрөргүт курдук доҕоттор маҥан пленката маҥан тириитэ диэххэ бу дыгдайан таххан кэлэр. Көрдүгүт чибэйэҕит. Барта дыгдайан таххан кэлэр аллараа өттүгэр гранаппыт саамай сүмэһинэ саамай иҥэмтиэлээх бу отонноро барта аллараа хаалан хаалаллар. Ону уутун сүөкүүгүт уонна биллэн турар бу саамай минигэһин ылар буллахха Гранатын сиэххэ сөп диэн. Сөп. Ити курдук оттон бэйэҕит эмиэ тэттик сүбэлэрдээх эбит буоллахытына биһини кытта үллэстиҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Онотон дьэ WhatsApp-ытыгар туох эмит кэлбит да иһитинэри? WhatsApp-ытыгар кэлэн буллаҕа дии. Бу биир хаартыска кэлбит. Хааччахтыыр эрэсиим бүтэн, мусуой үлэлиир диэбиттэрэ, көрбөтөх ыраатта дороо болор диэбиттэр. Диэбиттэр. Элгээйи историятыгар историятын кэпсиир түмэлигэр де маннык бастакы көрөөччү соһуччу эмискэ киирэн кэлбит көрүөҕүҥ эрэ бу турар. Төһөрө соһутта түмэл үлэһиттэрин. Дьэ бу курдук ураты уонна бэрт көрүдьүөс хаартыскалардаах эбит буоллаххытына, хаартыскалары көрбүт буоллаххытына ыытыаххытын сөп. Итиэннэ биһиги бу хоруйбутугар, конкурспутугар хоруйдар киирэ тураллар. Ол курдук дьэ Янтарнай муора билиҥҥи аата ханныгый, ким диэний сөптөөх биһиги бастакынан хоруйдаабыт көрөөччүбүтүгэр бэрт соһуччу бэлэх күүтэр. Сөп. Отон ити кырдьык даҕаны этэн бу иннинэ этэн аһарбыппыт курдук куйаас буолан дьон быйыл бассейн оҥосторо омук дойдутун бэл омук дойдутун курдук оҥосторо элбээбит ситим нөҥүө көрдөххө. Дьэрэ онно Онон дьэ Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ биһиэхэ быһа эбээскэ скайп нөҥүө тахсаллар үтүө сыарданан Анастасия, Егор үтүө сыарданан дорооболорун. Дьэ күҥҥүт хайдах саҕаланнай, төһөр да уһуктар ыал буолаҕытый? Аһаа, үтүө сарсыарданан так эрдэ турабыт. Кэргэним эрдэ үлэлиир буолан эрдэ турабыт. Бу бассейҥыт наһаа үчүгэй олох киэҥ-куоҥ эбит дии. Уонна сылаас сиргэ турар. Сылаас сиргэ. Анаа минээн туппуккут дуу бу шатеру эбэтэр хайдах ту кэпсээн эрэ баһаалыста. Бу кэргэним Егор Иванович бартын туппута. Анаан минээн оҥордугут туттубут. Итак, кылгас кэрэһайыммытын улаатаарыбытта. Анна каркасна бассейн туттум. Оҕолорго кылаас Сылааһа туттум Тыы, наачы. Көрөл фламинголаахтар, шариктаахтар. Ити материала тугуй, Егор? Бу тутуу? Бу материалы буллаан обычно черепкы брусогунан туппутум. Ага. Уонна бу 12 муннукканан төкүнүк буоларын курдук бассейҥа майгынныырмыт. Сылаас эрдэ эрдэ хассыар эрдэ хылыйар буллаҕа дьэ чоҕуну бэйэтэ теплица курдук функциялаах буллаҕа дии. Теплица курдук функциялаах. Бу тас өттө бүтүннүү поликарбонатына хаайбыта. Оннука. Хас төтүөрүттээх буллаҕа дии. Уонна быыл бөх хах киирбэт эбит дии. Тыал тыал иҥин үрэн кэбиспэт. Оттон бас Быыл бэт антах түстэҕинэ холобур кир хах түспэт бассейҥа. Оннук ээ. Бассейҥытын дьэ хайдах ыраастыгытый, туох ньымалааххытый? Бу Инстаграмҥа эһиги социальнай ситимҥитигэр көрбүппүт. Олус диэн интэриэһинэй этин баһаалыста үллэстин эрэ дьэ. Хайдах гынан бэрт түргэнник уонна бу сахалыы мындырдык диэххэ ыраастыахха сөбүй бассейны? Бу туттар ньымабыт барыта бэйэм айбыттым буотах, эмиэ онон манан интернет сахаһын онтон-мантан кыратык ылан бэйэм эмиэ кыратык эбэн хабан. Кыдьык туһалыыр эбит эбиккин дьэ. Дьэрэ туоҕуй кистэлэҥэ? Элбэх варианы көрбүтүм. Биир вариант бу буолар. Бу тугуй? Пылесос. Пылесос бассейн диye. Маны эмиэ бэйэм айбатаҕым, разыдыбын. Эмиэ күтүм, туохтан интернеккэ до онно бултаана көннөрү көрдөрбүттэрэ, туох да кэпсээн туох музыка көрдөрөөнү. Онно размер туох уоҕата. Так, бу бултаана бассейн бассейн тугадана. Пылесоһа. Вот. Отут иккилээх пластиковая турба, уу диэнэ. Икки заглушка, тройник, уонна переходник буолар. Бу туох барыта сваркалар сварочный туһунан. Онно основной бу тутаах туох функциялааҕын тутаах уонна олорор Ити бэйэ пылесоска бэйэ пылесоска оҥордуҥ оҥорон биэрдиҥ да турбатын? Да, ити штатный туохтан насостаах фильтр. Ол насос хонор. Ай, сөп. Очоҕуна ити барытын ыраастыыр. Атаак ол билинэн хин биир кире ыраастыыр. Аха, чэрэ көрдөрүҥ эрэ кыратык. Анныгар түспүт бөҕү саҕа. Аха. Анныгар түспүт бөҕү Кычык даҕаны. Үчүгэй байдык батын оморор. Оччотугар Бу холбонор өттө бу манна вантус буолар. Обычно вантус. Вантус. Ээ, итинник дьиэ. Пылесос буолбута вантус. Пылесоһу бу Ага. Бу шлангайыгар толору кириэх. Уйдар уһадарыңыт. Уулаах тулуохтаах. Халгын оҕураастатын гына. Аны бу угатыбыттан ылабыт, кыратык. Уу киирэр. Онно грубая чистка диэн баар бу. Бассейҥа бээтигэр. Бээтигэр. Ону ылаабыйабыт. Онно туохтаан усилиета суох, просто ылан өйөннөрөн эрэ берет. Битте бэт оҕуранылар. Битте оҕуранылар. Онно тугурдук бытааннык оннук оҕотторбутунан баран ыксаабакка. Олус ньыма дии. Аха. Уубут олох уларыйан икки. Ыйтан отто турбута бу. Онно бу. Оттон уугутугар хлор иһин кутаҕыт ол бу били Перекис куталлар эбит дьоннор, зеленка куталлар эбит. Оннук кутаҕыт ту? Химическэй астааптаах. Биле эмиэ көрөн-көрөн онон мананыттан хайам туох диэн хүбээтиин зеленканы кутар ордук эбит диэн. Аха, зеленка ордук. Мин эмиэ зеленканы куппутум дии. Бассейнмыт үрдүгэ 1 метр. Туоратынан булдаана 3 метр диаметр. Онно икки икки туох Кыра флакон. Таппыла. Ол зеленка ырааһырдар эбит да? Бриллиантовая зеленка туохханаай. Обычная зеленка бар барай. Хайдах диэтин ханнык зеленка? Бриллиантовая. Бриллиант. Оһуобай бай бырас. Ото бу Төһө эр кэм, холобура, зеленканы бассеймытыгар кутан бараммыт, төһө кэм туруорабытый? Оҕолору төһө кэминэн киллэрэбитий ууга? Тутатына киллэрбэт буоллахпытчы. Чоҕуран хаалыктар. Холобур, киэһэ кутаҕын. Аха. Онно хасыгар хөтөлүллэр. Хас хас да уже хөтөлөхтөрүнэр. Сөп, олус үчүгэйдик дьэ бу туттан бэйэҕит дьиэҕит таһыгар бассейнаммыккытынан эҕэрдэлиибит диэххэ. Өссө даҕаны тон. Өссө саҥа бу маннык тугу эрэ толкуйдаатаххытына, тобуллаххытына олох устан ыытан иһиҥ. Хайаан даҕаны оттон биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун кытары үллэстэн иһиэхпит. Дьэ, элбэх киһи туһанара буолуо, ити ньыманан ыраастыыра буолуо. Эһиэхэ махтал, ситиһиилээх күнү. Аха. Көрсүөххэ диэри. Сөп. Ити курдук оттон киһи киһиттэн үөрэнэр, киһи киһиттэн тобулар, оттон ити курдук биһи ыалдьытарбыт курдук бэйэҕит бассейҥытын ыраастанан, көрүнэн ыдьытытыар баарат. Ити ньыманан бэ бүгүн ыраастаан көрүөххэ баар эбит. Мен эмиэ бассейн туруорбутум, онуттан ыраастыыр кэм кэллэ диэн курдук уну ити зеленка Атын мин зеленканы эмиэ бэйэм куппутум. Ол гынан баран... Эн били убаҕас зеленка куппутун да? Аха, маны кыракый убаҕас бриллиантовый зеленый диэн куппутум. Ону тутатына оҕолоргутун киллэрбэкки, тите эппиттэрин курдук хонон баран, хоннорон баран хасныгар киллэрэҕит. Мин буона киллэрбитим дьоннорум атахтара көҕөрөн. Шректар тахан кэллилэр да. Ити курдук оттон кинилэр сүбэлэрин сүбэлэрин туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, биһиги бу түгэҥҥэ билигин Рекламаҕа тохтобул, рекламаҕа тохтобул, ол кэнтэн хайаан да көрсүөхпүт доҕоттор. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса Якутская компания. По статистике, 80% пожаров в лесах происходит по причине неосторожного обращения с огнем. Не допусти пожара в лесу. Береги лес от пожара. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Тургурдун саҥа күммүт аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданан баргытыар эҕэрдэ биһигиттэн быһа эпииргэ үлэбитин салгыы ыытабыт. Бүгүн от ыйын тохсус күнэ үүннэ чэбдик чэппиэр чөл доруобай буолуоҕун күнү доҕоттор. Ити, ити курдук бүгүҥҥү күҥҥү бүгүҥҥү куйаас күнү көрсүҥ күммүт дьылбыт туруга хайдаҕай Ону билигин көрөн ааһыгын доҕоттор. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура 24-25 градус сылаас, илин эҥэр 22-24 градус. Соҕуруу улуустарга 24, Бүлүү бөлөххө 24-25, Өлүөнэ алын тардыытынан 23 градус сылаас туруоҕа, арҕаа улуустарга 22-26. Халыман Дигиир 12-20, Дьааҥыга 12-16, Хотугулуу арҕаастар улуустарга 4-22 градус сылаас. Дьокуускай куоракка сарсыарда 9-12 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 26-28 градуска тиийэ сылыйыаҕа, салгымы баттаһына 745 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах диэн синоптиктарбыт тиэрдэллэр. Дьэ, буоларын курдук билигин үгэскэ кубулуйбут бу нэдиэлэ нэдиэлэ хас күнүн ахсын тахсар сулустарбыт тугу түстүүллэрин гороскобу билигин бары көрөн ааһыаҕыҥ, сүбэтэ маталыаҕыҥ, толкуйданыаҕыҥ. Хой бэлиэлээхтэр. Иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма, дьылабай кэпсэтиилэргэ көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн, олус ырааҕы толкуйдаама. Оҕус бэлиэлээхтэр. Олус элбэх сонуну истэҥҥин буккуурга киириэххин сөп, элбэх дьону кытта алтыһан саҥаны үгүһү билиэҥ. Игирэлэр. Эн ситиһиилэргэр ымсыырар киһи көстүөн сөп. Ис таайан көрөр дьоҕургун сатаан туһана үөрэн, сыыһыаҥ суоҕа. Рак бэлиэлээхтэр. Тус олоххор уларыйыы күүтэр, ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр. Былааҥҥын олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп. Эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буол, оччоҕо эрэ ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына кыра да буоллар ситиһии күүтэр, сурук-бичик өттүгэр ордук болҕой. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ, саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук, кыраттан тымтан турума, бардыгар холкутук сыһыаннас, киэҥ көҕүстээх буол. Скорпион бэлиэлээхтэр. Бииргэ үлэлиир-хамныыр дьонуҥ сүбэлэрин өйдөөн, дьүүллээн иһит, аҕа саастаах аймаххын кытта аһаҕастык кэпсэтэн билиигин-көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Охчут бэлиэлээхтэр. Ыһыллаҕас майгылаах дьону кытта алтыһа сатаама, уйулҕаҕын алдьатыма. Ситиһии үрдүк чыпчаалын соҕотоҕун дабайар кыахтааххын. Чубуку бэлиэлээхтэр. Чугас киһигэр утары барарыҥ киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй, киниэхэ оҥорбут үтүөн сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Дьону тардар абылыыр кыаҕын улаатыа, баар талааҥҥын таба туттарга кыһан. Балыктар. Сүрүн интэриэскин эт-хаан үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын умнума. От ыйын 25 күнүгэр күнүс 4 чаастан НВК Саха каналын быһа эфиригэр ыытыллар үгэс буолбут Дьол түһүлгэтэ улахан бириистээх оонньууга уруу ювелирнай компания сертификаттарын ылан кыттыыны ыл. Билсэр телефоҥҥут 733 011 бу күн Дьол түһүлгэтэ эн дьиэҕэр. Маған этен арбыппытын курдук дьэ биэрибит устата биһиэхэ олус сен элбэх сүбэлэр малар баар буолуохтара диэбит юрист сүбэтэ. Юрист сүбэтин билигин истиэхпит иннинэ то биһиги авторскай быраап туһунан кылгастык кэпсэтиэххэ. Авторскай быраап уопсайынан Дьокуускай куоракка республикаҕа хоччо тарҕана илик дии саныыбын. Мин холобура киһи мероприятие оҥороругар туох эрэ идея киирдэҕинэ, аха, туох эрэ кинигэ суруйдаҕына ин хайдах биһи ону көмүскүүбүт, хайдах гынан биһиги ону бэйэбит ааппытынан суруйтарабыт диэн эмиэ мин олус интэриэһиргиибин ити ыйытыыны. Дьэ ол курдук бу биһиги интэриэһиргиир боппуруоспутугар бэйэтин хоруйун тиэрдиэҕэ юрист Елизавета Эверстова. Елизавета үтүө сарсыарданан, дорообо. Үтүө сарсыарданан, буолуохтун күндү көрөөччүлэр, ыытааччылар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бүгүн өттөн кэпсэтэр темабыт ити этэн аһарбытын курдук ааптарскай быраап туһунан дии. Ааптарскай быраап диэн уопсайынан тугуй диэнтэн хаалыахха Да, бастатан туран, бүгүн ааптар быраабын күнэ бэлиэтэнэр Россияҕа. Ол иһин бу бэйэлэрэ тугу эрэ айан таһаарар, оҥорон таһаарар ааптардары бу күнүнэн итигэстик эҕэрдэлиибин. Уонна Гражданскай кодекска уонна ааптар быраабын туһунан сокуоҥҥа этиллэринэн, холобур, бу киһи ааптар бэйэтин айбыт айымньыта да, муусуката, сценарийа, киинэтэ, компьютернай оонньуута, программата, туох этэй скульптура буоллун, дизайн буоллун да, ити барыта ааптар быраабынан ааҕыллар уонна сокуоннарынан көмүскэнэр. Холобур, бу Саха сиригэр наһаа элбэх талааннаах, дьоҕурдаах дьоннор бааллар. Ол курдук уустар, иистэнньэннэр да бэйэлэрэ туох эрэ билин наһаа үчүгэй кэрэ оҥоһуктары оҥорор дьоннор бааллар. Олор бэйэлэрин бырааптарын көм хатыламмат холобур олор бэйэлэрин бырааптарын көмүскүөхтээхтэр уонна холобур атын киһи ылбатын, туһамматын эбэтэр туһанар да буоллаҕына холобур туох ыйыталаһан баран туһаныахтаах эбэтэр холобур туһанар түгэнигэр кини бу ааптарга харчы төлүөхтээх буоллаҕа дии холобур ол иһин ити ааптар бырааба көмүскэнэр ону бу хайдах көмүскүөххэ сөбүй диэн хоруйга эппиттиир буоллахха холобур хас даҕаны ньыма бар хэп хаамай урукку ньыма диэн холобур ааптар бэйэтэ тугу эрэ айан таһаарар буоллаҕына кини холобур но хаартыска да буолуон сөп буоллаҕа дии уруһуй да буолуон сөп онно кини хайыыр почтаннан холобур ол бастакы тугунда оригиналын бэйэтигэр ыытыан сөп но ол хаамай урукку туох ньыма диэн курдук һэ Аха. Онтон билиҥҥи холобур ити Инстаграм да социальнай ситимнэр сайдан турар кэмнэригэр ити хаартыскалар буоллун, роликтар буоллун да ити барыта маннык туох этэй интернетка бары тарҕанан хаалбыттар дии. Ону холобур инник социальнай ситимҥэ бастатан туран бу хаартыскабын, видеороликпын да мин эрэ сөбүлэҥмэр туһаныаххытын наада диэн суруйуохха наада холобур. Ону туһанар да түгэннэригэр булааны кинилэр бу ыйан баран туһаныахтаахтар. Эбэтэр холобур ити холобур ити мин киинэлэргэ кытта үлэлэһэр буоллаҕым дии сахалыы киинэ элбэх баа киһи устар ону холобур ыйытыга суох YouTube каналыгар да араас сайтарга уган кээспит буолааччылар. Ол онно ол тухха ситимнэр администратордарыгар хуруйан холобур бу киинэни улын тоҕо диэтэххэ ааптар быраабынан көмүскэнэр уонна холобур бу ылбатаххытына да бу хаартысканы эбэтэр бу киинэни ылбатаххытына эһиэхэ эппиэтинэс баар буолуо диэн холобур Хэп. Холобура, Елизавета, мин бэйэм бэйэм авторскай бырааптаныахпын баҕарабын. Көмүскүөхпүн хөп. Аха, сибээспит. Елизавета, истэҕин да миигин? Аха. Мин холобура ааптарскай бырааппын көмүскүөхпүн баҕарар буоллахпына ханна мин ханна ханна мин тиийэхпин сөбүй? Авторскай быраабы көмүскүүргэ. Итиннэ туох атай ити Аһаа, холобур, ити ньымалары этэн испитим дии. Онно иккис ньыма билигин нотариуска хайыахха сөп. Холобур, тугу эрэ айбыт таһааран буолуон, сценарий, сценарий буолуон сөп да. Нотариуска тиийэҥҥин буоллаҕына, бу айыллыбыт күнүн-дьылын чааһын ууртарыахха сөп, холобур. Оччоҕуна атын дьоннор туһанар түгэннэригэр эбэтэр ыйытыга суох ханнар ылан уурбут буоллахтарына, суукка бу нотариус туга этэй? Ыйбыт күнэ-дьыла бу аһа көмүскэнэр буллаҕа дии, холобур. Уонна араас тэрилтэлэр бааллар ити ааптар быраабын хайы депонируйдуур диэн. Ол аата бээлэргэр ыланнар хайылар маннык бигэргэтэллэр. Бу киһи дьиҥнээхтии бу маны айан таһаарбыт, оҥорон таһаарбыт диэн. Оннук тэрилтэлэр бааллар. Холобур, урут буоллаҕына Российское авторское общество диэн баар этэ. То баар буоллаҕа дии билигин ол депонируйдааччы. Эбэтэр буоллаҕына Роспатент. Инник тэрилтэлэр элбэхтэр, ону били туохха интернеккэ көрөн булан ол тэрилтэлэргэ тиийэн бу быраапкын, ааптар быраабын көмүскүөххүн сөп. Уонна буоллаҕына туох баар өссө? Холобур былаана ити иистэнньэннэр бааллар дии бээлэрэ туохтаахтар лекалылаахтар, дизайннаахтар да маннык быһа маннык туох аты бээлэрэ моделлаан таһаарбыт таҥастаахтар дии. Ону кинилэр үлэһиттэрдээхтэр холобур былааны иистэнэр кыргыттары буоллун да дьахталлары буолан бээлэргэр үлэтэллэр. Ол онно кинилэри кыннар договор авторского заказа диэн түһэрсиэхтээхтэр хайаан даҕаны. Оччоҕуна кэлин бу дьоннор үлэһиттэр кини оҥорбут моделинан, кини оҥорбут оһуорунан инникитин оннук туһанар, тигэр уонна атыылыыр бырааптара суох буолар. Ол иһин хайаан даҕаны холобур инник бээлэри оҥорон таһаарар дьон үлэһиттэрдээх буолуохтарына, хайаан даҕаны дуогабар бээлэрин үлэһиттэрин кытта түһэрсиэхтээхтэр. Оччоҕуна кэлин бу атын үлэһити баран бэйэтэ туспа тугар тэринэр буоллаҕына, холобур, оннук бэйэтэ эмиэ дьыала арыйар буоллаҕына, бу кини курдук моделлары оҥоруо суохтаах. Оттон итиннэ нюанса элбэх. Холобур, инник договорынан буоллун, нотариус нөҥүө буоллун да, ити товарный знак регистрациялыахха сөп. Ол аты бу оҥоһук, бу бренд нөҥүө барар буолан, холобур, бренд нөҥүө эмиэ хайыахха сөп, холобур, көмүскүөххэ сөп. Елизавета биһиэхэ биир истээччи WhatsApp нөҥүө бу ыйытта Мин ювелирбын диэбит, бу ювелир киһи уран тарбахтаах маастар холобура туох оҥорбут? Авторскай быраабын хайдах гынан көмүскүүбүнүй диэбит ону. Хайдах гынан эрдэттэн хааччахтыы? Холобур ити кини оҥоһук оҥорбут буоллаҕына, ол оҥоһугун бэйэтин тугуар этэ. Дьоҥҥо бу мин мин оҥордум диэн холобур таһаарыахтаах. Оччоҕуна холобур да ол социальнай ситимҥэр да таһаардаҕына да, холобур эбэтэр буоллаҕына ханна эрэ сайтка да таһаардаҕына бу мин оҥоһугум диэн кини аатын ааттатыахтаах. Оччоҕуна ити бастакы туга буолар кини көмүскэлэ диэбит курдук. Холобур хаамай бастаан кини таһаарбыт, кини оҥорбут буолан тахсар. Онтон атаак ювелир буоллаҕына бэйэтэ оҥорон таһаарар була кини бренд товарный знак регистрациялыахтаах дии саныыбын мин. Оччоҕуна кини бренд нөҥүө барар буллаҕа дии ол оҥоһуктара. Онно холобура эмиэ хайысхата араас буоллаҕа дии. Ити ювелирдар, иистэҥнэҥнэр, тэрийээччилэр. Композитордар, музыканнар. Араас, араастар, аха. Хахалар бу Саха сириттэн төһө инник авторскай быраабы көмүскэр көмүскэтэр дьоннор бааллар. Ити туохтар этэй сахалыы оҥоһуктар оҥорор компаниялар буоллун да кинилэр регистрациялаахтар онно ити кинилэр бэйэлэрин оҥоһуктарын бэйэлэрин бренд нөҥүө аһараллар холобур уонна оннук хатыламмат оннук холобур туох эрэ иһити да эбэтэр булану уруһуйу холобур оннук кинилэр атын дьоннор ону уже копиялыыр бырааптара суох. Хэп онтон Елизавета холобура Атын мин авторскай бырааппын атын киһи кэспит буоллаҕына киниэхэ туох буоларый? Ыстырааптыныан сөп, эбэтэр былаана аха суут суут нөҥүө аха ыстырааптанар уонна холобур бу киһини ол авторскай быраабын кэһэн бэйэтигэр эбии харчы киллэриммит буоллун да бу киһиттэн былаана материальнай уонна моральнай ущерб суут нөҥүө ылыахха сөп. Онтукатаны, холобур, авторскай быраабы бигэргэтэр түгэҥҥитигэр бу авторскай быраап, холобур, компания устаабар киирэн да, компания тугуар киирэн, докумуоннарыгар киирэн, холобур, сыаналанар. Бэйэтэ туспа сыаналаах буолар. Ол сыанатынан холобур кинилэр ущерб төлүөхтэрин сөп. Ити ырыаларга ин киһи били кыдьык хачайдаары гыннаҕына, киинэни хачайдаары гыннаҕына защищено авторским правом ин диэн. Били он тахсар элбээтэ. Элбээтэ. Ону холобур ити хаамай туох атай били кэнник тарҕаммыт диэн да инстаграмҥа холобур ырыа туһанаары гынаҕын дии ол ырыаны холобур туһанаҥҥын авторскай бырааба эн көҥүлэ суох туһаннаххына холобур эн туоххун эн били интернекка бар сирэйгин олох ылан блоктаан кэбиһэр холобур блоктаан кэбиһэллэр онтон эн ол элбэх баҕайы били туоҕа үлэлээн хайаабыт холобур подписчиктаргын да олору эн хатаан уже төттөрү аҕалбаккын хаҥаттаан страница оҥороҥҥун холор хайыаххына ол иһин булаана инникитин ырыа туһанар буоллаххына атын дьоннору роликтарын туһанар буоллаххына аха сэрэхтээх буолу уонна били көҥүл биэрбит музыкаларынан туһаныахха сөп Дьэ кырдьык элбэх дьон сэргэ билигин оттон өйдөрүгэр дьолоҕодура хатаабыт буолуохтаахтар. Кырдьык авторскай быраабы киһи бу сүүрбэ биирис үйэҕэ олус сен туһаныан наада уонна сэрэхтээхтик толкуйдаан баран оҥоруон наада. Сөп, Елизавета, кырдьык бу сарсыардааҥҥы сүбэҥ аман иһин эйиэхэ махтанабыт. Өссө даҕаны кэлэр ники биэриилэрбитигэр араас хабааннаах кэпсэтиилэргэ, темаларга эмиэ кыттыһар буолаар диэн ыҥырабыт. Аха, аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал, сүбэн иһин. Чэрэ, биһиги оонньуубутун, оонньуубут кыайыылааҕын быһаарыаххайыҥ. Быһаарыахха сөп. Ол курдук дьэ янтарнай муорабыт билиҥҥи аата ким диэний? диэҥҥэ оттон биһиги саамай бастакынан эппит ыытааччыбытыгар бааҕын этэн аһарбытын курдук оонньуубут быраабылатынан биһиги бэр соһуччу бэлэхтээхпит. Ону туох буоларын оттон биһиги биэрии кэнниттэн хайаан даҕаны быһа сибээскэ эйиэхэ тахха сылдьыахпыт уонна тиксэриэхпит. Ол курдук дьэ сөптөөх хоруй. Сөптөөх хоруй оттон Балтийскай муораны этэллэр. Оннук. Балтийскай муора диэн онон Янтарскай муора, урут Янтарскай муораттан Янтарное море. аатырын аатырбыт таас буллаҕа дьэ урут хас биирдии ийэ биһилэҕэ янтар таастаах буоларын өйдүүбүн. Онтубут биһиэхэ Балтийскай муораны Балтийскай ааттыылар муора. эбит. Сөптөөх эппиэти 0546 диэн сыыппарынан түмүктэнэр биһиги көрөөччүбүт аата Аял Петров диэн эбит. Онон Аялга эйиэхэ эҕэрдэ бастыҥа көтөн тиийиэхтин уонна дьэ бу күнү эн бэрт сэмэй уонна сиэдэрэй бу бэлэҕинэн саҕалаатын. Онон эйиэхэ эҕэрдэ уонна инникитин биһиги көрөөччүлэрбитин барыгыттын көхтөөхтүк оонньуубутугар кыттаргытыгар ыҥырабыт. Ону тэҥэттэн эҕэрдэ бөҕөтө киирэр. Маннык иһитиннэрии баар, эҕэрдэ баар. Оҕобутун Лукин Давиды сокуоннай сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох, доруобай, ситиһиилээх буол. Диэбиттэр экзаменнэргэр ситиһиилээхтик туттаран талбыт үөрэххэр киирэн үлэһит киһитэ буол диэн буолуон диэн эрэнэбит диэбиттэр таптыыбыт сыллыбыт Горнайтан ийэҥ аҕаҥ уонна эһэҥ илдьиттэрин ыыталлар. Лайфхактар эмиэ киирэллэр, дьону биһи биир-биир сааһыламмыт, кэлэр биэриилэргэ үллэстиэхпит. Оннук. Дьэ, тон бу киһи сарсыарда турдаҕына тугу эрэ сонуну, сибиэһэйи сиэн баҕарар дии. Ол курдук биһиги бүгүн бу сарсыарда бу сарсыарда астаан көрдөрүөхпүт. Смузи диэн буолар. Смузи омук дойдутугар оттон маны хамаҕатык оҥостон иһэллэр сарсыарда аайы оҕолоругар оҥороллор. Бэйэлэрэ эмиэ күннээҕи перекус диэххэ били ас быыһыгар аһыыр убаҕас сөрүүкэтэр да буолуон сөп, муустаатахха смузи. Сөп? Дьэрэ биһиэхэ ол смузибытыгар туох нааданый? Биһиэхэ наада киви. Кивибытын биһиги хаҕыттан үчүгэй баатык ыраастыыбыт. Манна өссө уу наада дуу, хөп тубу? Ити ини кутума. Бүтерин хааны кутума. Аха, кыра хоус дии. Кыра хоус наада. Бу кивибытын. Мин бу маннык смузины иһин оҥостобун дөрүм-дөрүм. Эн хотору-хотору оҥостоҕун. Хасыр да оҥостоҕун быһылаах. Онно олох отчуота Инстаграм да? Инстаграм. Смузибын оҥоһуннум. Бу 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 күн аайы эрийэ турара көстөр. Бу кивибытын маннык үчүгэй баатык. Тон улахан кына һәм биир блендербыт бартын эрийэр. Отон били кыһыҥҥы кэмҥэ оҥостооччубун мин ордук. Кыһын тоҕо? Отон кыһын киһи бу тоҥ фрукталары ыламмын. Үүтү кытта, үүтү кытта. Саас арыы халлаан сылыйбытыгар били ары киһи утаҕын ханнарар уонна били сөрүүкэтэр диэн буолар буоллаҕа Сөрүүкэтэр. Киһибитин маннык быһабыт. Наһаа үчүгэй. Киһи туу баар буккуйуон сөп дии, онто үчүгэй баайы. Киирүүнү бэбит. Бананы. Ити Маны арыйабын да? Вишня, вишняны ототаллыбыт биһиги уонна бу бүгүн ежевика баар эбит. Бу Бу маннык тоҥ эмиэ хас маҕаһыын аайы атыланар бэйэҕит эмиэ хөбүлүүргүтүн ылаҥҥыт тэҥҥэ отон буксуйан оҥоруоххутун сөп булаа дии. Салгыы банааммытын эмиэ маннык үчүгэй быһабыт. Кутабыт. Биһиэхэ бу продукцияны Сахакарт хампаанньа Аһы-үөлү дьиэҕэ диэри тиэрдэн тиксэрэн биэрэр хампаанньа хааччыйар. Онон оттон кинилэргэ түгэнинэн туһанан махтанабыт. Кырдьык, күнтэн күн саҥаттан саҥа сонун астары биһиги көрөөччүлэрбитигэр астаан күндүлээн көрдөрөбүт диэххэ. Наһаа элбэх буолуо дии. Бу Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Дара, салгы ежевикабытын кутабыт. Ежевика эмиэ олус көрүнэрэ буолуох суга наһаа үчүгэй дии. Эн фрукталартан ханнык фруктан ордороҕуный? Мин фрукталарыттан ордук апельсины ордоробун. Апельсинтэн эмиэ наһаа үчүгэй смузи тахсар натуральный сок буоллаҕа дии. Апельсины ордоробун, дьаабылыканы күн аайы сии сатыыбын. Холобура киһи бу күннээҕи нуорматын эмиэ толоруохтаах буоллаҕа дии, манна битэмииннэринэн. Уонна дьаабылака, күөх дьаабылака. Холобура, доруобуйаҕа үчүгэйинэн эбээстэн уонна тииһи ыраастыыр. Ону билэҕин? Ээ, суох. Күөх, били кытаанах оҕус дьаабылаканы иһиэтэххинэ, олох киэһэ тиискин сууммаккаҕын даҕаны утуйуоххун сөп диэбит курдук. Олох зубной щетканы солбуйар фрукта ол баар. Онно калийынан, кальцийынан Сайын кырдьык киһи итии аһы буһарыныан да баҕарбат, аһыан да баҕарбат, ол иһин бу маннык смузи оҥостон иһин оҥостоммут. Бу аннынан олох аҕыйах 100 100 грамм кыракыйдык маннык Биһи мантыбыт. Уулааччым. Сөп. Уонна? Әлия баттыыбыт уонна блендербытын кыратык аҕыйах сөкүүндэҕэ эрийэн ылабыт. Кыратык күүһүрдэн биэрэбит блендербытын. Олох биир маасса буолуор диэри инник түргэн баайтык аҕыйах сөкүүндэҕэ эрийэн ылабыт. Көрүн эрэ бу. Чүй баайы. Чүй. Бэйэтэ барыанньа курдук. Мантыкабытын биһиги уонна Онтон төһө саахар ыйын кутаҕыный? Саахар олох куппаппын. Бу туох баар айылҕа биэрбит саахарынан барар. Ото киһи дьон онтон үксүн маннык оҥосторо билэрэ буолуо гынан баран биһиги бу сарсыарда эһиэхэ маннык оҥостуоххутун сөп диэҥмит ханатабыт ханатар таарыйа маннык Өссө мятанан киэргэтиэххэ. Мин мятаны уопсанан наһаа сөбүлүүбүн. Эн мятаны сөбүлүүгүн? Сөбүлээн. Сөрүүкэлэр утахтарга туттабын ордук. Уон, үчүгэй. Көрүҥ бу. Чэ. Онно минньигэстик аһыыр буоллаххыт. Бу курдук олох киһи доруобуйатыгар иҥэмтиэлээх даҕаны, тотоойу даҕаны, искэ-үөскэ эмиэ наһаа туһалаах. Дьэрэ амсайан көрүөххэ. Амсайан көрүөххэ. Үчүгэй баай эбит. Ежевиката уонна бу вишнята били арыы туох диэххэ сөбүй? Аһатан биэрэр. Аһатан биэрэр уонна атын хоҕус амтаны биэрэр дии. Бананы кытта кини буккуһан, фрукталары кытта буккуһан. Бананы олох хойуу эмиэ туох биэрэр? Ити курдук оттон бэйэҕит сарсыардаҕытын киэргэ маннык аһынан киэргэтэн күннээҕи олоххутун киэргэтэн күҥҥүтүн атаарыаххытын сөп. Уонна эппиппитин курдук дьэ биһиги бу сүбэбитин, аспытын-үөлбүтүн олоххутугар эһиги эмиэ киллэрбит булаххытына хаартыскаҕа түһэриҥ, көрдөрүҥ, отчуоттаан биһиги хайаан даҕаны тон үллэстиэхпит уонна кэпсэтиэ көрдөрүөхпүт диэн этэбит сөп. Ити курдук WhatsApp-ытар өссө иһитиннэри киирбит. Оо, хара баһаам буллаҕа дии. Дьэрэ Манна киһитинэриини тиэрдэллэр да Хаҥалас тиит арыытыттан күнүтүк саныыр таптыыр ытыктыыр ийэбитин, эбээбитин Светлана Михайловнаны алтуон сааһын туолар үбүлүөйүнэн ис сүрэхпититтэн ийэм куойан туран эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Эҕэрдэни кытары кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин, аймахтарын илдьиттэрин ыыппыттар. Бэс ыйыгар дистанционнай дьарык кэмигэр араас республиканскай интерактивнай конкурстарга кыттаары «Моя страна, моя Россия» диэн күрэххэ клип оҥоһуллубут эбит. Манна оҕолор дьиэлэриттэн олороннор Иван Гоголев тылыгар Гран Григорян «Сахам сирэ барахсан» диэн ырыа запиһынан устан ыыппыттар. Ол курдук оттон үгүс оҕолор бэйэлэрэ кыахтарынан, бэйэлэрэ баҕаларынан устубут клибы оператор Иннокентий Сивцев монтажтаан оҥордо. Ону таһынан Российская Федерация гимн эмиэ оҥорон ыыппыта. Уонна конкурска гран-при буолбуттар. Василий Степанович лучший харитмейстер аатын ылбыт эбит. Бүгүн хаачуйан эҕэрдэ буолуохтун эһиэхэ. Дьонтон салгыы клип көрөн аахайын. Сахабыт сирин кырдьык таптыыбыт, сахабыт сирин туһунан инник ырыалартан бааллара киһи сүргэтин да көтөҕөр. Оҕолор бэйэлэрэ устубуттар эмиэ оттон сэргэхтик көстөр дии. Туох эрэ дьарыктаах буоланнар итинник улахан клип сүрэхтэммититтэн сүрэхтэммитинэн эҕэрдэлиибит. Оннук. Отон түмүккэ этэн аһарар булаха дьэ бу биһиги сайдар сайын диэн хэштегпытын туһаныҥ, олоххутугар киллэриҥ, Инстаграмҥа, социальнай ситимҥэ бэйэҕит бу сайдар өттүгэр, сайдар суолга турунаҥҥыт араас видеолары устубут буоллаххытына, бу хэштегы туһанаарыҥ сайдар сайын сайын оччотугар биһиги оттон эһигини эһиги устууларгытын булан ыламмыт хайаан даҕаны эмиэ бүтүн республика үрдүнэн кэпсиэхпит уонна көрдөрүөхпүт турдаҕа. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, биһини кытта сарсын эмиэ холбонооруҥ, олус элбэх эмиэ интэриэһинэй эһиэхэ бэлэмниэхпит. Онотон бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Оннук бүгүн оттон балай даҕаны өссө сылыйбыт, онон барыгытыгар ааттаах үчүгэй умнулубат кэрэ сайыҥҥы куйаас күнү баҕарабыт. Онон сарсын бээтинсэҕэ, оттон үлэ күнүн уһук күнүгэр диэххэ диэри бары эмиэ оттон тэҥҥэ үктэниэхпит турдаҕа. Ситиһиилээх күнү аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.